imbwa baba we yewe shangiye kujya ngura data ndagaza kabisa rwose. Bigenze ute mwa? Bigenze gute? sha mwana umuriro ushizemo mwana Rushizemo telefone ishizemo umuriro. So warujugunye bikagira inzira kwana. Rujugunye mwana rujugunye. Sibwunshiramo gute? so turakora iki koko mwana? Bereka agakino dukina mwana. Ngaho se mwana agira tubwiye mwana, tubwire mwana. Kwenda kujyama tureba amasako yakicu. Ibintu biki mutangiye ko? Funka! Niyo bita sheta he. Jesus! Apostle we hear this. Ubugome. Mwana ibi bintu wabivanye koko. Sha we byihorere narakubiswe. You think say they wise? udakina shanja gende wewe Not be juju be that. jahane wawe This evening you will die. mwana numbabaze mwana sibyo dopfiki Yemera ko ukubita ubu ngo ari se hashika. Funka! Ugenda gukubita ugakomereka ariko ntupfa. Dissolve! Nta bugome pe. Tayari tugende. mwana nubu Mwebwe mwigire hirya amaraso atabatarukira. Ko ntagira uwo nkutaza ndi gukubita. Nta bintu by'amaraso biri bwazemo. Is that you? Mwavuye mu nzira twagiye. Jesus! dodani uranyite we Ugasa ndakubabaye. Jesus! Ubwo ngo nakubise nashyizemo imiyaga. Urababaye nta nambirasi iri hano. Dissolve! Ngo uragera hano urakicaye. Aguruka dukomeze umukino ndikumva ndi mu mavuta. sha mwana reka tubireke byari danje hafi Sha mwana haguka rezo narambirasi yaje mwana. Anje barabimbwiye shaho. Not be juju be that. agurabona wa mwana we aguruka Bistro. biracyaza Hangane kabisa. Ende byo tuzabipanga ariko iki kintu napfuye na dansera ari imana. Jesus! Ane Valentina we giye yaranyihera. Funka! Ari imana se arubu abishye. Uriko mundetse gato ari utuntu ngiye mu kazi. Hari umuntu ngiye kwishyuza mfite ibiceri ndahita nongera nkamagaye nabi. Kabisa. wow You think say they wise? Shamanye gasa ira game ndayikunda man. Mana waremye ira game. Ndagushimiye. Funka! akose mwana nawe mwana so kukuje kumara icyano kuko Aya rwose. Njagiye. ngena nabe Were mugasina byayo mbari. Ako nokajura aka. Ako ariko wajya ureka kugarura ibintu byarangiye ko. Agakonje kamwe nabwo ntakize n'imiyaga. Ubuse wigeze ujya kwa muganga ari ibinini wankweye. Ko ngiye yo nkukubise naza. ariko barankanze n'amazi Nyine ni sheta hede imikino yose kwajya mu kibuga bakakuvuna akaguru cyangwa akaboko. urabanza ariko mani nabugome mwana burimo mwana Nta kibazo na wa pepe sinabyaye ndayikunda. Urabanza. Kondisi yari yose ndayikurikiza. abanza Nta kibazo. Meze neza se. Nanjye ngo dukinaga sinabyaye. Nawe je boss. Ariko Wow, kabisa turaye. Umufana wa sinabyaye. kabisa. Nako sheta head. Kabambwiye ngo ninjye ubanza nibyo. Ninjye ubanza. Wowe. Ariko mwitoze. Urajura imenge aho njya gusigana murinda. I don't want peace. Weho nawe rwose. Nyamuneka wicenge. I want problems always. Umukubitwa n'ingwembe. Not be juju be that. Njagi. wapo zabaza Wapi subiramo. Abone monye. subiramo Dissolve! Umukubitwa n'ingwembe. Ariko uyu muntu ari seriye. Sorry yo. Njagi ni wewe. akareka cyawe uzabaza Subirayo. shiraho Ana ntibari kunyibara. shiraho sha Uziko muri ko kubita amafi. shiraho Weho. Uwo ndi bwakubita. Shyira mu kibuga. Shyira mu kibuga. Turapita. Singiye mukubita. ngiye kukwica ahubwo
muntu ari kwihorera uyu muntu ni njagi njagi jyaho najya atagoranye nta bintu by'ubugome Not be juju be nta that. bintu by'ubugome rwose You think say they wise? jyaho sha jyaho njagi ibintu byawe birimo mwana azanye ikimwa icyahehe se ko bari kumbekera Not be juju be that. utera ubwoba si ubizi se ni inkonje sinkubita n'inshi singora nagiye tayari tayari yarangije Not be juju be that. kariya gakino ni impano yanjye how possible we have this ngiye kubipfiramo